Ilus auto koosneb peenelt lihvitud detailidest. Väiksemgi defekt valuväljel võib rikkuda tervikmulje. SP Studio visioon on kujuneda Baltikumi ja Põhjamaade hinnatuimaks valuvälgede taastamisega tegelevaks ettevõtteks. Meie tööplaneerimise, töövõtete valiku ja teostamise aluseks on pühendumine, teadlikkus ja kogemus. Meie meistrid alustavad tööprotsessi välgede esmase ülevaatusega. Hindame, mis on taastamise erinevad võimalused ning leiame parima lahenduse. Analüüsime välgede sirgestuse võimalikust ning seejärel viime hoolikalt läbi taastamise. Me usume, et autovaluväljed on nagu härrasmehe stiilsed kingad, mis koos ülikonnaga moodustavad terviku. SP Studio keskendub detailidele ja kvaliteedi tagame intelligentse planeerimise, õigete töövõtete ja oskusliku teostamisega. Meie tööd iseloomustab tarkade lahenduste valimine paljude alternatiivide seast. Me mõistame, et väljed on osa auto terviklikust harmooniast. Meie kompetentsi kuulub ka eritööriistade projekteerimine ja valmistamine, abrasiivpuhastus, tiik, keevitus, kiivrite ja pisidetailide värvilahendused. SP Studio eesmärk on pakkuda oma klientidele kvaliteetset ja usaldusväärset teenust. Iga meeskonna liige tunneb vastutust ja uhkust tehtud tööle.